Bolesław Leśmian Dusiołek Czyta Anna Piotrowska Szedł po świecie bajdała, Co go wiosna zagrzała, Oprócz siebie wiódł szkapę, Oprócz szkapy wołu, Tyleż tędy, co wszędy, Szedł z nimi po społu. Zachciało się bajdale przespać upał w upale, Wypatrzył zezem ściółkę zem mchu pod lasem, Czy dogodna dla karku spróbował obcasem, Poległ cielska tobołem między szkapą a wołem, Skrzywił gębę na bakier i jęzorem mlasnął, I ziewnął w niebogłosy, i splunął, i zasnął. Nie wiadomo dziś wcale, co się śniło, bajdale. Lecz wiadomo, że szpecąc przystojność przestworza, wylazł z rowu dusiołek, jak pół babek złoża. Pysk miał z żabia ślimaczy, że też taki żyć raczy. A zat tyli, co kwoka, kiedy znosi jajo. Milcz, gębo nieposłuszna, bo dziewki wyłają. Ogon miał ci zrzemyka, pod ogonie zaś złyka. Siadł bajdale na piersi, jak ten kruk na snopie, puty dusił i dusił, aż coś warkło w chłopie. Warkło, trzasło, spotniało. Co się stało, bajdało? Dmucha w wąsy ze zgrozy, jękiem złemu przeczy. Słuchaj ta. Wszystkie wierzby jak chłop przez sen beczy. Sterał we śnie Bajdała pół duszy i pół ciała. Lecz po prawdzie niedługo ze zmorą marudził, wyparskał ją nozdrzami, zmarszczył się i zbudził. Rzekł Bajdała do szkapy: Czemu zwieszasz swe chrapy? Trzebać było kopytem dusiołka przetrącić. Zanim zdążył mój spokój w całym polu zmącić. Rzekł bajdała do wołu, czemuś skąpił mozołu, Trzebać było rogami dusiołka postronić, Gdy chciał na mnie swej duszy paskudę wyłonić. Rzekł bajdała do Boga, orety, ola Boga, Nie dość ciżeś potworzył mnie, szkapę i wołka. Jeszcześ musiał takiego zmajstrować dusiołka?